Deungoe, nyoe kheun, bismillahirrahmanirrahim. Berarti ini pernah je. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé, Pancasila, Indonesia kafé, penjajah laknatillah dan lamiet jih di bumoe Aceh. Pancasila penjajah laknatillah dan lamiet jih di bumoe Aceh, awak poh bansa Aceh. Dan lamiet jih. Okey, bacut, lôn tanyong beda siat lôn laju apa? Maah lôn koh. Jadi lôn tanyong bacut, izin Teungku Agam lôn tanyong peukara nyang neuuraikan lé droeneuh meunoe. Pakon harôh jipeuna kota madya? Langsung tau. Jeuet jaweueb langsung. Jeuet, silakan. Jeuet, kan, jeuet. Okey, nyang lôn teupeue beuh dan aturan demokrasi. Di dalam saboh kota provinsi, ijih kan na kedudukan gubernur di sinan. Contoh Banda Aceh lah tapeugah. Dan di peukheun di Lhokseumawe dan lang peukheun Lhokseumawe dan Sabang, nyoe taseubut lé. Sabang, itu kan na perbedaan. Peue teuma dikategorikan kota madya. Jadi, Sabang, Banda Aceh, Lhokseumawe, Langsa, dan Subulussalam. Jadi, ketika ditingkatkan dari kecamatan menjadi, nyan kan na peringkat jih. Dari kecamatan jeuet keu kota madya, dari kota madya jeuet keu kabupaten. Nyan di luwa nyan kan Aceh Rayeuk maksud jih. Okey. Dasar jih, meunyoe Sabang nyan ka dianggap daerah, barô jih peue kheun, daerah free zone dan free port. Nyan harôh dikelola oleh sidroe kota madya. Beda dengan Banda Aceh. Mabdun ni na beda. Tapi tingkatan jih sama, tetapi sistem pemerintahan jih, pelaksanaan jih yang berbeda, tapi sistem pemerintahan jih saban. Karena kedudukan kota madya di ateueh tingkat daripada kecamatan, dan padum-padum boh kecamatan inan, yang sifat pemerintahan nyan ikheun kepala administratif sebenarnya dalam bahasa Belanda. Nyan kota madya kabupaten nyan kata Belanda mandum kubah. Okey, di Belanda na camat cit. Ha, man bupati dalam bahasa Belanda ikheun burgemeester ikheun. Meunyoe bahasa Inggris ikheun mayor, meunyoe wali kota ikheun mayor, meunyoe bahasa Inggris, meunyoe bupati ikheun regent, REGENT, tulisan jih. Bèk salah tu. Jadi, dalam pemahaman kota madya, pakon harôh na kota madya? Karena ditingkatkan dari kecamatan, karena si penduduk di sinan ka padat. Tetapi di Sabang penduduk jih hana padat. Pakon ditingkatkan menjadi kota madya. Beda dengan di Banda Aceh, penduduk jih ka padat dan na ibu kota provinsi. Di sinan pih na kabupaten. Ha, enteuk tabahas nyan. Nyan gèt pertanyaan droeneuh. Jadi, meunyoe sistem Aceh Merdeka laén treuk, meunyoe sistem nanggroe Islam geutanyoe, nyan beda that lah, nyan nanggroe demokrasi kan. Jadi, peningkatan dari kecamatan menjadi kota madya, khusus jih lagèe Sabang. Dari Sabang ngon Subulussalam nyan karab saban, cuma Sabang ni kan pulau saja. Jadi, peningkatan kecamatan menjadi kota administratif, ikheun kota madya, nyan hanya sebatas sistem di dalam nyan contoh. Di Sabang nyan kan cukup le angkatan. Banmandum model angkatan na di Sabang nyan. Mulai polo air, polisi mantong nyan tujoh boh polisi nyan. Nyan angkatan udara, angkatan laut, macam-macam di nyan. Ka online pakon barô jih Sabang thôn 88, nyan menjadi kota peue ikheun free zone dan free port. Peue ikheun free zone? Daerah free meunyoe tamong kapai dari luwa. Ikheun peue ikheun free port? Meunyoe tamong kapai dan macam-macam nyan wilayah pelabuhan bebas. Pelabuhan bebas dan daerah bebas ikheun. Arti bebas peue? Hana icok pajak. Meunyoe tateubiet dari Sabang icok pajak, harôh dikelola. Na meutamah lom di Sabang nyan, na ikheun BP Sabang, Badan Pengelola Kota Pelabuhan Bebas, BPS Sabang, ikheun BPS Sabang. Jadi padum boh pemerintah ka di Sabang nyan, phôn kota madya, di ateueh nyan na ikheun BPS nyang langsung tunduk dan patuh kepada gubernur nyan di Aceh. Meunyoe di Batam nyan tunduk dan patuh kepada presiden. Yang menciptakan BPS Batam nyan B.J. Habibie. Sedangkan di Sabang, watèe jameun Soeharto lheueh ditôb, oleh nyan dibuka keulieng lé Wahid. Thôn 2000, nyan Undang-Undang Nomor 11 thôn 2000, bak salah lôn. Jadi, penerapan kota madya Sabang dan di ateueh nyan dan BPS Sabang lom. Pakon? Karena dianggap mengurus free port, pelabuhan bebas dan daerah bebas. Arti jih hana cok pajak. Mamandum barang nyang itamong dari luwa nanggroe u Sabang, nyan hana pajak. Ikheun nyoe istilah bahasa kasar jih black market. Tetapi hana jeuet tapeuteubiet. Keudeh u Aceh, berdasarkan aturan BPS Sabang, Badan Pengelola Freeport Sabang nyan, yang tunduk dan patuh kepada gubernur, langsung nyan ex officio ikheun, kepala BP Sabang nyan. Di dalam BP Sabang nyan na penasihat jih, na struktural awak nyan. Nyan nomenklatur baru ikheun. Nyoe payah tapeujeulaih. Pakon supaya ureuëng hana geuanggap Sabang nyan geupike Sabang lagée Subulussalam atau Sabang lagée Kota Madya Langsa, beda. Sabang nyan kepala administratif yang mengurus tentang administrasi daerah yang sifat jih sipil, bukan militer. Sedangkan militer yang na di sinan mamandum nyan tunduk dan patuh vertikal di Jakarta. Hana jihormati Kota Madya Sabang, hanya sebatas halo-halo mantong. Tetapi sistem fungsional dan struktural jih langsung Jakarta kan. Karena lagée di Pulo Rondo na angkatan laut yang dipeuduek inan kan, na radar, na mamandum. Ilôn ka trok Pulo Rondo lôn jak. Ma ureuëng droen hom nyang na i Aceh nyan. Ha, tingkat cerita i watée Pulo Sabang nyan na Pulo Rondo yang peukheun pulo terbatas yang terluar, pulo terluar di Sabang. Yang pertahanan pertama sipa-i, tetapi hana kong, bék inoe tacerita. Oke, singkat cerita, Sabang menganut sistem administrasi hanya mengurus ke penduduk Sabang. Pajak daerah termasuk distribusi. Sedangkan BPS mengurus Freeport dan Free Zone, artinya pelabuhan bebas dan daerah bebas. Sedangkan yang lainnya tunduk dan patuh di bawah sistem administrasi Sabang. Pakon ditingkatkan? Karena kebanyakan penduduk dengan administrasi yang berbeda akibat untuk dipeumaju saboh daerah. Sedangkan Kota Madya beda. Kota Madya Banda Aceh hanya sebatas mengurus kota. Karena di sinan na diduek gubernur. Sistem jih saban hana beda jiôh jih. Ditingkatkan dari kecamatan, sementara sebetulnya jih kecamatan Kota Banda Aceh nyan ka sesa jih, ka ubit, harus dipeurayeuk. Tetapi oleh pemerintah tingkat dua Kabupaten Aceh Rayeuk, han ibi wilayah jih. Nyan lôn teupeue. Ha, di sinan na kesenjangan, na perdebatan. Maka watée tajak dari Lambaru, baru jih Lambaru kan hana itamong Kota Madya. Ha, lheueh Lambaru keupeue nan bacut nan lewat ni kira-kira 4 kilo apa 2 kilo baru tamong Kota Madya kan, lheueh peukheun Hotel Nanggroe, sigohlom Hotel Nanggroe. Kena perbatasan nan kan? Ubit that Kota Madya Banda Aceh. Tetapi pakon dibuat Kota Madya? Karena hanya mengurus tek-tek bingék tentang kota. Padahal hana peureulée Banda Aceh pane na kota saboh jalan saja kan. Mulai dari jalan ipat di jalan Ketapang, peukheun dari Ketapang, ngon jalan Sudirman, dari Sudirman simpang nyan sampai jalan Teuku Umar, sampai bundaran nyang bak Kerkhof nyan. Nyan tateubiet inan rot Pendopo, tateubiet keunan rot jalan lheueh jalan, peukheun, oh, Meuseujid Raya, Meuseujid Raya tateubiet nyan rot jalan Pintée Perak, ikeue na peukheun na ikeue Pangdam nyan. Nyan simpang limong, jalan BO ho keudeh u Lingke, kai beurah Banda Aceh kota. Nyan saboh kecamatan Citeureup. Saboh kecamatan Ciputat. Leubeh hayeue Ciputat. Ka tak peugah hayeue that, ka gabuk deungon Kota Madya. Nyan tem lôn nyan mamandum payah pinah mandum. Maka lôn yue bubar, jeuet keumbali keu Kabupaten Aceh Rayeuk. Sabang gadôh. Sabang gadôh. BPS nyan hana peureulée, sabab ata hana, nyan awai apa habéh péng nanggroe saja. Ya, suboh-suboh nyang peutra na ipeugah, sapeue tan kan, ék leubo pih tan. Ha, meunyoe bahasa kasa ka, awak apa habéh péng, awak péng, péng nanggroe, maka kan pakon galak pemekaran nyan, timoh raja-raja ubit. Nyang meutamah le teuntra polisi nyang Kodim, meutamah na kanto Kodim, kanto polisi Kapolres man, meunyoe ureuëng ka cinta Indonesia, cit galak ai jibeuleu pemekaran. Nyan pat iduek, nyan na pangkat di nyan, nyan ipeudeuh-peudeuh bak ureuëng gampông lôn ka jeuet keu bupati, ka jeuet keu camat, tu kan na pemekaran camat lom kan. Singkat cerita adoe. Nyan sistem jameun Belanda seubeutôi jih. Belanda hana jipakée lé ata nyan. Meunyoe di Rotterdam gampông lôn tinggai cuma peukheun hanya sebatas Kota Madya Rotterdam, jih mengurus sistem jih di federation. Kan sifat jih beda dengan Indonesia, negara kesatuan, kan federation. Mandum trok bak ipeuleuet manok, ikab mie lé manok, tapi peuteupat lé Jakarta. Ma putra kan. Hanya tukang stempel saja kan. Hana, nyan hana efisiensi anggaran ikheun. Maka dengan alasan lôn peugah, nyan mamandum Kota Madya. Oh, Kota Madya lom saboh tu. Kota Madya Lhokseumawe lagée nyan cit. Karena di Lhokseumawe kan terjadi hiruk pikuk. Kota Lhokseumawe nyan menjadi ikut berbaur dengan cara-cara internasional baru jih watée na limong boh pabrik rayeuk nyan. PT peukheun Exxon Mobil, PT Arun, PIM 1, PIM 2, KKA dan AAF. Di sinan kan terjadi kepadatan penduduk, akhir jih dimekarkan menjadi Kota Madya. Padahai kan Aceh Utara. Hana peureulée pih Bireuen uroe nyoe. Nyan tujuan pemekaran yang dilakukan oleh Indonesia dasar Kota Madya nyan hana kebutuhan kota. Karena dianggap ka menjadi kota. Man nyoe takalon mereka kota nyang bèk lé tapeugah tajak u Paris. Meungon Poklang mantong di Malaya nyan, bèk lé tapeugah Poklang. Hai, Kabupaten Bogor mantong atau hal-hal nyang nyan, hana, hana peuna-peuna nah. Keuban secara ipeuhabéh péng. Cara ditekan bukon cara mengurangi angka pengangguran. Beuna pegawai. Akhé jih orang nyang keucolongan, orang nyang digaji ureueng hana keureuja. Nyang pegawai nyan kan pegawai nyang na di seluruh kota madya, peu keu kabupaten, mandum pegawai negeri nyang na di Aceh nyan, peu keu seluruh Indonesia nyan kan nyan ureueng hana keureuja tapi ka ibi gaji. Nyoe kheun lôn pengangguran nyang digaji. Pengangguran nyang digaji. Geukheun nyan pengacara, pengangguran tanpa, apa kheun, tanpa acara. Singkat cerita, meunan cit Subulussalam. Peumisah jih dengan kota apa? Singkil. Subulussalam ibu kota jih Singkil kan. Ha, jadi di Aceh Selatan nyan pakon dipeugah nyan, dianggap nyan kota. Nyan ujong-ujong jih, tapi nyan politik mandum. Tujuan dari lapan boh kabupaten dasar jih, Aceh Rayeuk, Pidie, Aceh Utara, Aceh Timu, Takengon, Aceh Teungoh, dan Aceh Barat dan Aceh Selatan. Jadi lapan boh kabupaten nyoe pecah menjadi 23 boh kabupaten kota dan kabupaten. Limong boh kota madya, Sabang, Banda Aceh, Lhokseumawe dan Langsa dan Subulussalam nyan kota madya, nyang laén kabupaten. Meunyoe sistem cara lôn, tapi lôn kan hana mungkin jeuet keu gubernur sipa-i kan, keupeue lôn. Jadi meunyoe meuteue nyoe kalimat meunyoe, nyan mandum harôh dirubah. Meunyoe awak nyoe carông, awak nyang ka jeuet keu korban politik, awak nyang ka meunyeurah, takheun lah si Mualem gubernur, nyan dipeububar mantong sah. Alasan u Jakarta ipeugah mantong. Efisiensi anggaran. Karena buang-buang anggaran. Dunia ureueng nyoe ka canggih. Mandum jeuet dikontrol keudroe. Jadi mandum kota dibubarkan, kota madya. Geutinggai kanto nyan. Kanto, apa kheun? Peuet boh kanto, kanto DPR, kanto bupati, wali kota, kanto wali kota, kanto kodim, kanto polisi. Dijok mandum keu ureueng seumeubeuet. Hana payah cèt lom. Mandum fasilitas nyan ijok keu ureueng. Ka limong boh, 5 buleuen kemudian dibubarkan 10 boh treuk. Hai contoh, miseue Pidie Jaya hana peureulèe nyan. Lôn ureueng Pidie Jaya. Lôn ureueng Pidie, tapi hana lôn seubut Pidie Jaya, lôn sabab hana setuju. Pidie Jaya hana peureulèe, nyan na kaya cit apa-apa ceurapée nyang duek jeuet keu DPR ngon bupati bangai nyan tu. Urusan nyan. Ha, uroe nyoe ka canggih, dunia nyan seugeunggam bak jaroe jeuet takontak dunia. Keupeue kan? Ha, kan nyan jak peuseunang awak-awak ék moto kan. Barokon cit awak meu-uriet hana ituri. Uroe nyoe uriet cubu ka trok cubu jih. Beutôi lagèe nyan lah kira-kira. Jadi nyan beuh-beuh péng. Kamoe dok. Meunyoe carông meuteue soe uroe nyoe nyang korban politik nyan dipeububar nyan mandum tinggai lapan. 15 boh, 15 boh kali peuet boh kanto. 60 boh kanto. Tajok keu ulama, tajok teungku geuseumeubeuet, hana geuaraheueng proposal. Ka, lheueh nyan tapeutreun trok ureueng u Banda Aceh keunan lagèe lôn peugah. Karena teuntra kan ka tapicrok ngon kanun, hai tapeububar nyan kan ngon kanun, ngon undang-undang. Dibeudôh DPR, dibeudôh gubernur, diteken undang-undang pembubaran pemekaran yang tidak memiliki keuntungan bagi dan itu merugikan keuangan daerah atau Aceh lah. Karena alasan jih tidak efisiensi anggaran, pemborosan anggaran. Sah kan? Ha, dan Aceh menganut sistem otonomi tingkat sa kan tingkat dua. Sah-sah mantong. Tapi hana soe peujak karena utak jih dho. Butho dho. Bagaimana peugah teuma? Jadi dengan dipeujak nyan, tanyoe ka jeuet tapicrok teuntra polisi. 15 boh kabupaten, 15, 60 boh kanto jok keu ulama, sedangkan 30 boh kanto polisi, 15 boh kanto kodim, 15 boh cok silop ya. Hanjeuet tinggai. Pulang di dalam MoU nya cerita MoU tapi hana beuda peugah. Pertahanan eksternal awaknyan hanjeuet teritorial dari Pangdam ikheun bak Kostrada, Badan Strategi Angkatan Darat, mulai dari Kodim nyan sampai trok ke di daerah peukheun ke kecamatan ikheun Koramil, Komando Resi Militer. Resimen militer. Jadi Koramil nyan sifeuet jih nyan kan teritorial. Dan ikheun Babinsa, Babinsa, Koramil dan seterusnya sampai bak Kostrada nyan hana peureulèe di Aceh. Nanggroe hana prang, meunyoe awaknyoe cara politik, meunyoe politik meuteue awak-awak PA, KPA ataupun politik awak partai lokal. Tapi kukalon hana ulèe tanya noe, miteupeue pitang. Nyan jih ipeugöt, disetting, dipeugöt beulagak. Cara diusé teuntra, dipeububar kabupaten, selesai kan? Alasan Jakarta peue? Awak kamoe lagèe nyoe hana peureulèe, nyoe hana prang lé, awak kamoe ka menyerah itu. Jeuet kan? Dengan lheueh dipeugöt ata nyan, ka terbentuk teungoh dua, lapan boh kabupaten. Lapan boh kabupaten nyan cara jih supaya Aceh nyan jeuet keu role model, nyoe lakèe meu'ah. Jeuet lôn tamah Teungku nyoe kan, na watèe nyang lôn peugah babeh. Jeuet, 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 Yang Mulia, jeuet, jeuet. Nah, nah. Oh, supaya ureueng Aceh nyoe nyak tergambar kiban cara cok nanggroe meunyoe cara tameulawan di dalam. Uroe nyoe meuseu teupiléh si Mualem, meunyoe nyoe dipeugöt, nyan teukeujot Jakarta nyan. Kan? Tetapi kan harus tasah lagi tanyoe, sabab lam ulèe jih hana jih nyan. Hana jiteupeue sapeue jih, sayang deh. Man tajok ureueng muda jih, ureueng muda keudroe. Hah? Jadi singkat cerita, ketika nyoe terjadi nyan dipeugöt, ka, lheueh tause dengan kanun, tabubarkan daerah pemekaran nyang bunoe nyan dari limong boh kota madya, meutamah 10 boh nyang pemekaran bunoe, Bireuen bubar. Ka, Teumieng bubar. Kembali Aceh Utara, Kota Madya Langsa bubar, Aceh Timu. Kan lagèe dasar lapan jameun, lagèe tanyoe jak sikula awai, kan lapan boh kabupaten. Kabupaten nyan eunteuk tabentuk menjadi kepala administratif, tapeubuet keulhèe lom. Bubek na teuntara, kiban cara tapeugöt. Nyan, ka di lam kabupaten nyan kan na kodim. Oh, di meulawan awak teuntara. No, no, no. Aceh beda tapeugah. Lex specialis. You know about that? Oh, kai tamah bahasa Inggris. Jadi, lex specialis tapeugah. Jadi, ketika tapeugah nyan na alasan awak nyan. Kan ujong-ujong jih, karena nyoe kan hana program awak geutanyoe. Lheueh tapeugöt nyan kabupaten lapan boh kota, nyan abéh watèe nyan 2 thôn. Meunyoe dipeujak langsung secara gradual, ikut secara tersusun rapi nyan, agenda nyan. Tujuan geutanyoe tapicok teuntara ngon polisi. Deungon hana teuntara dan polisi di wilayah nyan, bak saboh saat, ha, deungoe. Ketika kabupaten bunoe sebagai kepala administratif, tugaih jih peue? Pakon hana lé DPR? DPR di daerah hana lé. Tanyoe tapeugöt lagèe sistem DKI Jakarta. Di limong boh kota madya, Jakarta Barat, Jakarta Timur, Jakarta Selatan, limong boh kota, Jakarta Pusat dan Jakarta Utara, kan hana kabupaten, kan hana DPR awak nyan. Kalau DPR cuma di tingkat, di saboh mantong di daerah khusus kan. Padum droe DPR awak nyan? Kan 75 droe. Sedangkan di Aceh, tahitung melalui kecamatan. Sabab kecamatan hana tapeububar. Kecamatan di Aceh 372 boh kecamatan. Berarti uroe nyoe DPR di Banda Aceh 81 boh. 81 DPR, 81 droe. Dari 60 jeuet keu 81. Geutanyoe tatamah aju beujeuet 372 boh DPR, karena 370 boh kecamatan. Jadi sistem jih kheun full, kheun PT. PT peue dalam bahasa geutanyoe? Parlemen threshold, na tadeungoe, Teungku Bayu? Jadi sifat jih, seluruh kecamatan di Aceh nyan memiliki wakil DPR di Banda Aceh. Hana lé di kabupaten. Karena meunyoe tahitung di kabupaten uroe nyoe, 23 boh kabupaten minimal, 30 droe, 30 kali 25 padum ka? Kan pemborosan biaya kan? Leubeh gét tapeuduek di Banda Aceh. Sifat jih karena Aceh menganut sistem otonomi di provinsi. Nyoe cerita sipa-i nyang lôn peugah. Tujuan jih peue? Pada saat geutanyoe tapeutreun demo treuk, tapeugah dengan konsep MoU harus diselesaikan dalam sibuleuen, meuhan awak meulakée referendum. Dipeugét, disetujui, pakon han geutem Teungku Imum. Tipu mati lé. Oh, jadi Teungku Imum bunoe nyang tajok 60 boh kantô bunoe. Ha? Geutreun, geupeutreun santri, geupeutreun mahasiswa, geupeutreun masyarakat u Banda Aceh 7 uroe 7 malam, sie leumo sie kaméng lagée model referendum nyang jituntut lé Sira awai. Jeuet keu han jeuet, karena nyan kan settingan memang tu. Oh, itu pun lain tu lah, jih. Ya, jih nyan gerakan rakyat geukheun, people power, yang disetting oleh pemerintah berkuasa. Resmi lom kan. Beda berupa lé bendera nyan meuti jih. Nyoe awak nyoe carông. Sabab jeuet keu isu. Ketika tentera hana lé, pergerakan rakyat ka luar biasa karena hana piye-piye ureuëng lé. Karena tengok kata usie awak nyan dari pembubaran pemekaran bunoe. Soe peugah Aceh han merdeka? Meunyoe awak nyoe na utak, na strategi ateueh nyan, nyang geukheun strategi, maka geukheun lam bahasa pepatah Melayu, idea atau gagasan seorang bisa merubah peta dunia. Idea seseorang bisa merubah gunung menjadi kota. Nyan nyang dimaksud dalam pepatah nyan. Tapi ureuëng nyoe hana ateueh nyan. Jadi ketika DPR ka mewakili 372 droe nyan kan menjadi role model bagi sipa-i nyan. Karena Bapeda nyan, badan Bapeda, Bapeda Aceh nyan menjadi Bappenas nyan dari Aceh. Syariat Islam nyan hana di tempat lain, bahkan na di Aceh, walaupun memang syariat sakit-sakit, aki sakit hana sempurna. Nyan kan memadai contoh role model. Indonesia hana tu'oh berdemokrasi, hana baca buku wali. Keempat. Jawa nyan awak bangai, teuma ka leubeh bangai lom ketika ka ipeulamiet lé Jawa. Mai geutanyoe kan hana bangai lom. Jadi untuk icok Aceh nyan melalui settingan bunoe, dipeububar lé seluruh pemekaran, diparoh lé tentara nyan hana pat iduek, deungon kabubar nyan pat iduek awaknyan. Ka hana landasan. Cara peububar jih deungon kanun. Kanun DPRA uroe nyoe dipeuteubiet, diteken lé gubernur, diteken lé DPR. Selesai peukara. 2 thon ka beres Aceh nyan. Man ka 19 thon, ata nyoe ata ka lheueh lôn peugah bak gubernur keupeue lôn seubut nan. Dikeujot jih, "Mam jak peukaru Aceh ka pat nyoe ikheun." Kon peukaru hai apa Samad, kupeugah lôn. Hai apa Samad, kupeugah, kon peukaru, meunyoe na reuncana merdeka. Karena awak droen ka korban, nyoe kon ide lôn peugah. Oh, jak peukaru Aceh, rupanya ka kawa kon jak peukaru Aceh. Nyai sot. Mupéng hana tamita, kiban korupsi nyai sot. Hai tabalau lé péng. Kon, hanya keu mampu dapat tempat, nyan kon nyan dapat tempat. Jadi konsep-konsep sistem strategi nyoe hana iteubiet meunyoe ureuëng hana iteumiké. Maka uroe nyoe di Aceh nyan peureulée peumikir. Rata-rata di Aceh nyan keutika ka jeuet keu lamiet Jawa, ka dipajoh harta hareuem, ka dipajoh harta riba, pikeran nyang gét nyoe hana geubri lé Allah. Pakon itimoh pikeran bak geutanyoe? Karena geutanyoe hana tapajoh harta hareuem. Mantong tanilai jarah jaweueng daroh di Aceh nyan bahwa nyan musibah bagi bangsa Aceh dan penghinaan dari penjajah terhadap geutanyoe. Dan di geutanyoe hana tameungon ngon penjajah. Maka timohlah jiwa fisabilillah geutanyoe, jiwa seumangat geutanyoe, hal-hal yang cukup positif nyan bagi agama teuh, nanggroe teuh, dan bagi bangsa teuh. Meunan ilée, tetap seumangat dari si Kama.